Hola amigos, ahora vamos a hacer el tutorial de cómo quitar el axle del X-Fi 3.0. Vamos a la hora. Vamos, manos a la hora. Bueno, antes de quitar les recomiendo dejen la llanta. Entonces de esa manera le van a meter un socket número 36 y les recomiendo tener un tubo, ya que tengan esto, mire, suavecito va saliendo. Número 2, quitar las brecas. De esta manera, un poco desarmador. Vamos a quitar lo que son las brecas de aquí. Les recomiendo que el número 7 milímetros es el que va aquí. Segundo, vamos a utilizar un llave 22 con el socket. Okay. Muela. Ya está. Son 1 y 2 tornillos. Así, de esa manera sale. Yo usé de 16 para quitar. Siguiente tornillo. Ahí está. Quitar la muela. Ahora vamos a quitar el disco. El disco. Esto es el que va aquí. Vaya lento. Y vamos a necesitar un socket de 6 milímetros. Así. Se alcanza a ver. Ahí está. Bueno, ahora van a utilizar este. Que le peguen con el martillo. De esta manera. El axle. Y cuando se mete, sale así. Ahora vamos a ver cómo quitarlo. Está, aparentemente está bueno, pero no sé cómo vengo por dentro. Bueno, ahora estamos con lo del axle. Lo quitamos. Bueno, ahí está. Ahora tenemos que empujar con el desarmador. Pero antes que nada, les recomiendo dejar este tornillo, un tornillo nada más. De esta manera es flexible la tapa que quitan. ¿Sí? Entonces, esa tapa de metal es la que va aquí. Ok. Checa la fuga de aceite. El diferencial. Entonces, ese es el que vamos a empujar hacia afuera. Entonces, en esta parte tenemos que pegarle con el martillo hacia afuera.
Metemos un desarmador. Ahí. Es el que nos va a dar. Ahí está. Como lo ven, con unos que serán 10 golpes sale. Está fácil, no está difícil. Son solamente como 10. Tengan paciencia. Vamos a checar el axle nuevo con el axle viejo. Así. Este rígido. Ahora con una navaja vamos a cortar todo esto para checarlo, porque se va parte, va a entrar, acomodar todo otra vez. Bueno, quitamos la bota interior. It's broken. You see? I go inside.